במהרה בימינו בקרוב אל בני ביתך בקרוב. In case you were wondering what festival it is, it's Pesach. Chag Sameach. Chag Sameach. Page 388. We have a reading. Okay. Page 388. We are slaves because freedom means more than broken chains. Where there is poverty and hunger and homelessness, there is no freedom. Where there is prejudice and bigotry and discrimination, there is no freedom. Where there is violence and torture and war, there is no freedom. And where each of us is less than he or she might be, we are not free, not yet. A lot to be said for freedom at this point. Would you like to come up and light candles for us, please? Good if we In memory of all those who are not able to be with us, I'm going to just light this memorial candle first, recognizing all those who cannot be with us for this Pesach Seder. It's one of the most poignant times when we recognize, when we realize how much we miss our loved ones. It's right under, yes, it's right under the air conditioning. That's why. It's okay, good metaphor. Hard to light the light of freedom. Got it. There you go. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher קידשנו במצוותיו Yom Tov. Amen. And because it's the first night, we say also, Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. And we find ourselves with the call to prayer, the Baruch Hu, page 394. Baruch Hu et Adonai HaMevorach, Baruch Adonai HaMevorach leolam va'ed. Please be seated. We continue reading together on page 396. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv aravim, b'chokhma potech sha'arim, ובתבונה משנה עתים, ומחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים, במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה, גולל אור מפני חושך, וחושך מפני אור. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המריב ערבים. אהבת עולם, אהבת עולם, אל עמך אהבת, עמך אהבת. תורה ומצוות, תורה ומצוות, משפטים אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בקרבנו,
נשגיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. הם חיינו לאורך ימינו, ובהם נגה יום ולילה, נגה עולם ולילה. ואהבתך אל תסיר, אהבתך לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית על כנף פתיל תכלת. והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם. ולא תצורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. On the top of page 405, hold fast to dreams, for if dreams die, life is a broken-winged bird which cannot fly. Hold fast to dreams, for when dreams go, life is a barren field frozen with snow. On page 406. מי כמוך האלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עושה ולמלכותך ראו בניך. בוקע ים לבני משה ומרים, זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי ברא אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 408. He does a beautiful, but we've got a Seder to get to. All right, okay. We read together. Grant, O God, that we lie down in peace and raise us up, our sovereign, to life renewed. Together means reading out loud. Spread over us the shelter of your peace. Guide us with your good counsel. For your name's sake, be our help. Shield and shelter us beneath the shadow of your wings.
Defend us against enemies, illness, war, famine, and sorrow. Distance us from wrongdoing. For you, God, watch over us and deliver us. For you, God, are gracious and merciful. Guard our going and coming to life and to peace evermore. Baruch atah Adonai, hapores sukat shalom aleinu, ve'al kol amo Yisrael, ve'al Yerushalayim. Before we move into the Amidah, I just want to read you one thing that was sent to me today by my friend in Israel. He said, "We find it hard to say to each other, Chag Cherut Sameach, which means a festival of freedom, happy festival of freedom, as so many hostages are still underground. We don't trust the government to rescue them. They took their baga, their annual leave, as if the war is over. No one smiles, and yellow is the main color. We're having the Seder at our place. My wife bought yellow flowers to put on the table. This year, the sentence, Kol Adam Chayav Lerot Atzmeinu Ke'ilu Hu Yatzam Mitzrayim, has a whole new meaning, which means this year each one of us is obligated to feel and see as if we have personally been redeemed from Egypt. So that saying has a whole new meaning. I do hope and pray that this year, this Zman Cherutenu, this time of our freedom, will indeed bring back our hostages soon. וידבר משה את מועדי אדוני אל בני ישראל, and Moses declared the appointed festivals of the Eternal One to the people of Israel. We turn to page 468, which is where you will find the Amidah. And we will do a silent Amidah, so we will open with the words of Adonai Sefatei Tiftach, and then continue in silence throughout the Amidah. Just be aware there are specific insertions for Pesach. Be aware of them as you come to them on page 478, for example, and 480. Those are additions for festival. And 473 as well. Please rise. Adonai Sefatei Tiftach ufi yagid kehilatecha. יהיו לרצון למרפי והגיון ליבי לפניך. אדוני צורי וגואלי, may the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, O God, my rock and my redeemer. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו,
ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. We remain standing as we turn to page 586 in our concluding prayers, beginning with the Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושבי קרו בשמיים ממעל, ושכינת זו בגובי מרומים, הוא אלוהינו אין עוד, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We remain standing as we turn to page 598, 598, and we recognize the cost of war in Israel. Sophia Muriel Bongat, 21, from Carmiel, was murdered by Hamas terrorists while trying to flee the Supernova Music Festival. She attended the rave with her best friend Liraz Nissan, who was also murdered that day. The pair sought safety in a roadside bomb shelter near Kibbutz Be'eri and were slain there along with at least 7 others. She is survived by her parents, Anna and Vladislav, and her sister, Evelina. We recognize the passing of Alice Khan, who will be laid to rest on Wednesday. In the period of Shloshim, Susan Balint, Jane Beer, William Chainen, Herschel Cohen, Phyllis Krokar, Sophia Donnenfeld, Naomi Friedman, John Kaufman, Arnold Levine, Leila Rowland, Inga Rubin, Anna Strzelecki, George Tsego, and the yahrzeits which fall this Shabbat. Matilda Abraham, Gretel Barnes, Ralph Barnett, Alisa Bernhardt, Azriel Bailey Cohen, Yerusha Isaac David Bunty Davis, Benjamin Einhorn, Hyman Leo Fig, Phineas Franks, Ronald Freeman, Joseph Frieden, Alan Friedman, Maurice Glass, Roman Halsky, David Hillel, Arnold Hillel, Robert Kahn, Katie Kluger, Don Lawrence, Hilda Leader, Eva Lena, Max Levine, Esther Shoshana Levy, Myrna Margolis, Jacques Meschenberg, Rosa Ann Michael, Lovis Moss, Tony Opat, Ruth Opat, Jacob Schulberg, Lila Siegel, Leonard Sharp, Tessa Silberberg, Joseph Stander, Susan Tescher, Dick Vandenberg. If there are other names, please call them out as we look around the room. Zichronam livracha, we remember them along with all those dying so unnecessarily in conflicts around the world. Page 598. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועל מה דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו, לעילם ינקל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. May the one who creates harmony on high bring peace to us, to all of Israel, and to all of humanity. And we say, Amen. And so we turn to page 386, and Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei beri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'am veromemanu mikol lashon v'kiddushanu b'mitzvotav v'titen lanu Adonai Eloheinu be'ahava מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. את יום חג המצות הזה, זמן חירותנו, מגרעי גודש זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים. ומועדי קודשך בשמחה ובששון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני, מקדש ישראל והזמנים לחיים. Now, while we normally would say motzi and eat some matzah, the tradition is that you don't until you eat it in the middle of the Seder. So we won't necessarily say motzi, even though the matzah has been prepared, but rather just wish each other Chag Sameach, Agit Yontev, and may you have a fantastic Seder this evening, and see you in the morning. Please be aware of 4 cups of wine and the impact that they may have. L'chaim.